bugrale sao than sang sidi bugrale sao chung le ti prasa than sang bai sidi hano mudhana bag than sa se ang bai sidi hano narna hale mokui ko pulung usa nai ke bokere tengring tenglayo mare chaglayo hale kemawi tonggo jotono no khulungka Tripura Notice TV channel naitonai ani ohani rangsangni takhuk songrongno ang tini kisisa kokno sanai norok o kokno khunjubai khonana naidi tei khunjubai khonamani yagulo bokhawo chunani klaidi bokhawo chumani yagulo joto mare tei kising songrongno okogrongno gobang gobangke siar khainen bagai tapoki sini Tripura saro khasiani bagaino tini buki layei tentai layei duku kosto manayei tini birman chalayei tini ojarawo khaksangma tongthongma gerei bokhawo chulayei tini salbrum brumno boini suklibai boini kisamisa resakmambai boibai kisa mothorjangma bai boibai kisa serek serekai thoki jagai kok sama baino sini Tripura saro tini kobor kobor salayei obonono kubui hinei tini busubulungi lamawo tini kapumbai piaba Tripura saro ojorao fano khasiya hike piaba buni suklibai buni sasakma bai buni takisangma bai tini azagawono gologoi tongkha hike piaba Tripura sadofa abo komonani tei salsa salnei saltam omahaino jara tere ganawo thaishabaine tamni hinke sini Tripura saro boini thoki jagmani boini ok serek thokai sajagmani ok ronono puitu salaye tini boini dofani uklok samung tangani bagai tini yapi teruk selai tonglayo piaba Tripura dofa tini kemai tangani nai tongmakhe piaba Tripura saro tini upili wasupnani jengya tamni hingke boini tok sapotok boini gari gura tei boini kok serek samaro amono simino sini Tripura saro puitu calai tonglayo piaba Tripura sadofani korong riye kebabo wasupnai rikha piaba salsa Tripura dofa tonga kosomni busarok bai piring jagnai tei tonga kosomni busarok bai no masa ke
sajaknai tei romphe sompe bo khalai jangnai omni bagino o tirpa tofa norok sisadi wan sopi lam kahambo yapli fedi buni kok solok buni dagi mungbai buni thokai kok serek sajakma bai o tirpa tofano phanani bagai yapli ta fedi tamni hingke o tirpa tofa ni selaimung kanai se